gym khlainya hi phaimani ang tini oro first gym khlainai omo hwnkhe yakung sikragui khlaijaknai jemon khaprum pruni hai ang nor nugui mankha ukulok bwkhago siari bo hanya dobui phaijak black kwchang mani bagui kut korma sungui sima phaio omo khlaimani belai khe aram nango yakung rok kaisa cholochol ngo yakung rok samani hamma herok sima tongo naine yang oro kaisa khlai nongno khlai phunukgo gym oke tapte gese tamung khe babo omo hwnkhe yak free khaijaknai je gari chaloknani swrungdrop rok norokno khlaibai khlaiui belai aram manai tei yak rok free hima tongnai tei yak sama rok hamo yak samani rok belai khe khlai aram nango mo bo haino yakungni no omo jemon yakungni je swkui jura ah jagarago teibo ekdom kaham khe kisa misa sai tongkha khe hama herokma tongo tei najinaro longai chokma hai omo ephor khlaiano jemon yakungni sir ekdom dung khe sama rok samo mo bo haino hai oro actually duijona khlaimano yang tei kisa nor nugui mankha na yang tei khorsa bor tongkha khe omo khe khlaimano omo rungchalokma hai omo haino yakung free khaijaknai no yakung samarok hamjaknai morok ikonai yang omo khe khaiphuru khaifano omo khe ang khe khlaimalia kisa edit chungjago mo hwnkha khe bisma sabaijaknai oro khlai aska aram nango bisma rok saka hangkhe ekdom yango 90 degree yango 90 degree khlaika hangkhe bisma rok khul kusma pero aska aram nango ang omo khlai belai khe aram nangjakha bisma rok belai mothorui namoni bagui yang tei kaisa omo bo haino bismani no omo khe bacha todui khlaijaknai bacha oi khlaimano omo haino berabak no jemon ri shape puro ri subaiui rini tui shape puro jemon ekdom sebui tui ri rohe diba yaba hai ma tongo omo khlaika hangkhe tui sokoroi thangma hai nadi ekdom interesting oro ang phai sinsing dolsa khlai thangkha hwnkhe tabuk hwnkhe ang kisi salsukha ekhane siari tongmani bagui tini ang khlaitongkha omo hwnkhe ang jemon ko Kanchana boot film ni naima hasi ma tongo ah jagao achrai chikon chacha buphangni korai chalokma hai omo haino sungbek wngna jiko interesting gym rok oro onek item ni tongo norok khlaina muchung hwnkhe phaidi hunjagi aro kewai phano norok khlaipai mano fungo phan phaidi sarigo phan phaidi angkha to sarigo isa fungo isa khlaina hini uansukha naidi obo hwnkhe sakani hilikmani bagui deher omo khlaimania obo bo haino kisa kothin no obo haino kisa kothin tangke deher heleng rok khato kono kothin kwrui omo haino khlai aram nango siari bo markha ekdom kaisana hamya an cameraman cheraibla khe bini yak sajak mane yak sajakna yak rok rwaijakna amgui camera lorikha omo hwnkhe bohok komirmani ang yang ya satui khaimano tai asatui hingkhe am kisa risk tongo abo be sertui khe ekdom kothin abo kosto tongo abo hwnkhe omo bisi abo fungo 10-20 bar khaika hwnkhe motamoti mas kaisa rok khaika hwnkhe bohok mula ma habnai haisi tamkhe ani সময় belai khe kom ni bagui ang oro time rine nokha
once we don't time na nai obo hai no obo hangka ke yak ni bises khlai obo yak ni jemon yak ni body gora phane jate ko yong lagai beng ke yong lagai beng ke ma phane si anh lama je bisnuk ma khana bang ke kumlung thangma lama anh gana dokan tongo yang te kisa tin nok do je nukmani amo ke oro sa dokan tongo tei mangso dokan tongo ro je kisa dalai rajak nukmani abo hangka ke abo ke badminton thangmani nari sheripa marung sok ekdom taklai kesang majuda he da dol ro ekdom 50 bar khlai ang leng suka ekdom wah hama kolok kau semar hojo ika baikha habai tata mulai ke baikha an cameraman jo nasiri ko umur tep danger bor basrai ba ko khaimanta dehan marom khoba Nanti baru kusuma itu macam kelihatan dong ya. wah Entah surat. sengaja serai pro jemon Oh, umah. hai pung bu phanggo Kalian zarah nei rasa boi songkol leme hingata heda nasiri ko wah danger haji pura danger tong bro wah angka asuk teisha brok ni video tisha nak ni teisha asuk tisha tamani nasiri ko omong ke zona waisha bele interesting heda nai na chito nasiri ko azranya bo ke solo pocket yak khonok diche yak soro tache nai khlai dong Orang yang bisa. ro dam tiya ke Wah, orang yang bisa nanti. lai ja khang lai chadari lai kha wah lai kha ora ya phachi khari ozje kan hake dol rok ang nong ta kaisa phunugane nai nai di sudanya Debroma Memorial High Secondary School ni football playground I kaje berar jak sheri belai dubi ni bagai kahkono gya iya bono football playground